omugusi kiremambia yamatuku Ndizi TV Una botambe toko chakeli litukuli yao ase ogwansu tumede na manga korakanire litukuli goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mona de na kiti ganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo moriya rintura gotika maiga imana entwe no to kwa vitamini D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneli ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osubali mongo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Omurigeria television ya Ndizi TV vono na bukura lyubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliubwikere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigia tanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakomo umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutundika kuri chombere yatigere nae goru ali entebana ndwari tuli kwemanya elibona na nkubwena yani nali kogenda on kiro monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gutarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chia mogaso obolemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi
twabere togotara imeyoro gongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwe chimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeri roba ryagusi chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse gi omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15 obochenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri tokenda tokoraririrwaga gatokuria na riratokonye igori tokiri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya nega seti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona bintu akai nono chomurubiriya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayenayo gwatebirie kenaye omwanjo ndigeti korwabo gana to honsonja soa asakoro kwa Ndizi TV news eyu Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amona mangana mange igano bwanzubure wo mugusi Ndizi TV akirometo bwanzuborobi Like what about Ndizi TV news? Aya. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi omurubrio kubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi biamono na inda sengencho yechingaki yechi na nyorire gere nchikolisanga lingana lyo monene na inde gatokwebeka ange tochikonga na arari tataga netigo tuchokoti tokwanera aseri tukeriga tigato saba sengencho yo kwebeka ange tata twakobakire na inde twakoira bonene biamona sengencho bolendi bwao obwagerire intwe twanyarire kolero ali tukeriga mocheno bono ligeri twebekira asengencho yo gocha kolinyora lingana lyao na asabire ngatiga bonsi abago chikonyora libagali okolitegerera tata obanyorero gwancherwa amonogo sesenigwa ogokorwa sole
okugwa twariganiri na inda serituke ase rieta ria Yesu twasabire na kwegena amina. Egetabu ne kia Matayo isanemo tosome kianda goika 13. Matayo isanemo kianda goika 13 nige gokwana iga inwe gaki saba iga tato ito ole igoro erieta riao risikwe oboruoti bwao boche ogwancha kwao gokoreka inse buna kogokoreka igoro oto intwe rero indagera yaito otwabere eibe byaito buna intwe tokobabera abagotokorera bobe totoira asogotemwa korende ototorie korwa asoria omobe naki oboruoti ne chinguru na obonene no bwao emiaka na emiaka amina. Tigana inde mobake tata oyonyoreire litukeri gera na inde nchikoli sangari nganeri abekira sobogima bwane gera tuchikonga narari agochigokwana amona intwe marika yatuasomire nigago kwanera igoro ya Yesu okoborokereria aborokiwa baye ogosaba naseki Yesu akoborokereria aborokiwa baye ogosaba aborokiwa aba nigo bachetase Yesu bakomotebi ngomonene tuorokererie ogosaba ekiagera amarika ya kurwa igoro konye Yesu obakureire igoro yogosaba kwa bafarisai ogosaba kwa bafarisai nigo kwarenge ogosaba kogwe akege kuba nigo bare gotaka kwemanyekania gochia saba antonga ngosaba bale ekero barenge kwengata ekero kende barenge gosaba amarika machenu gari gokwananga nigo barenge kobeka chigunia babeka mayo beya karibu naende goetania yo babogorie ngoma bachaka gwaka komanya bantonga nigo barasogosaba Yesu akanyara kobakurera abatomo baye ngoko batebi ngogosaba kwingencheye tigokonyoro gwancherwa gochasobosibwa Nyasaye amarika machenu gagokwana ngaga konya koborokereria amanganaya abatomwa baye bakamotebi ngomonene nakiyare nkebu yabono onyare gotworokereria igoro yogosaba ekagera Yesu akabaikaransinse akabatebya nga inwe ga kibono kamogo saba iga tato ito ole igoro na sekya ko batebya basabe gochia se tata oyore igoro ekiagera oyore igoro nero bwato ko bwagwonse oyore igoro nigabwate chinguru oyore igoro nigabwato bobui oyore igoro nero bwato bonene igonge binto byonsi ebire mwanya abantu babwate na bibago chigotwara nigo bikorwa sobo bwibwa Nyasaye inyasaye obikorete igonga akero muraganie kendi kyonsipi korwa somo nene kamogo saba gochiase tata oyore igoro nere bwe kora nyare koigwo gosaba koino na inda nyare kubakorera ayari moganetie amarika ya machenu gago kwana ngani nga Yesu niga koborokereri nga basabe gochia suyore igoro nigo ngocha nara akumya mwanya bantu bono ekiagera enchere ogosaba kwa mwanya bantu kore gose gosaba gwaito kore ogosaba gwaito tikore ngetigo chigoro nigo kore ngetigo chiase bintu byenseye gose biri bikororekana yagera twanyara komisio goseni kwa Nyasaye kori ariganeirie atwariganeirie asoboki moboiga no manyitenga abantu mbare batasige tigo ekiagera konyoranga ego gotiana gochegoro batiana chinkoba batiana mangana tagwenereti bari chira kose chimuma gochigoro ekyo kitali chindonge amarika machenu gago kwananga Yesu nigakubatebyanga igoro nere bwato goseni gwaito igoro nere bwato kogwenigwa igoro nere gotonga igoro nero iranyare kogokinia na inde nyare gokoamaya igonga onyugo saba kwao ngo konyora ribaga ya igoro igonga mini singa nigora tigare komenyete obokima bwogo chande kama tukonsi na inda kabatebya iga
kamugendete gusabanga kochia soyore igoro naende musabe ng'erieta riao risikwe inga oyore igoro nabwente gusikwa iga kubatebia ng'a musabe ng'erieta riaye risikwe nomanyete ng'a monto tayora anyare kogokorera kinde gionsi nyato mosigeti egento gioka kegokoretera ogosesenia na masikani nagigekogera obokima obo tomenyete obokima bwokoremerwa ekiagera tutabwatia masikani onye koganeti onyare gokorera ung'ana rinde rionsi pi goiko nyare koba omonto okworokia masikani gochiasa abanto kero kende bare bosibwao abantu abanene barasore gose bari bagokora onye tokonyara kworokia masikani gochiasa abarai bao gochiasa ense yao ng'aki ayora atake ng'abanto banyare gokworokia masikani onye koganeti osikwe naye orokia masikani onye koganeti gwanchwa naye ancha abantu onye koganeti oigwerwe naye kara igwera abantu onye koganeti oebwo bonene naye kara aonde bonene egere akona kwogwancha kwa Nyasaye ng'a onye nto konyara komosika Nyasaye gento nke yara nyare gotokorera igonga amasikani nare kebunguo kyogosinto igonga nere buyaga togosaba gochia setato itoyore igoro tosabenga erieta riaye risikwe ekiagere erieta riaye nario riretibwa tobobui nigori burire erieta ribweta marietonsi igonga goika onyare korisike erieteri goiko nyare komosika oyore igoro nagira nyare gokorete ogoseni abantu abange babwatia masikani kochia se erieta rio monene ekiagera nonyene kero ring'ana ria Nyasaye rikorandigwa tibari gotwara masikani mbari sigeti bande kenche ring'ana ria Nyasaye kori gokwanwa mbari na acha nario asenge ncho batamusigeti Nyasaye nabo bakonyora ng'a iwo bagwita gose bakora ebinto bitabwenerete ng'a nabo mwanya banta gosike bendera yense yaye yere getamba lakini tasikari ng'ana ria Nyasaye amarika macheru gagokwananga ng'aga kamugendete gosaba gochia soyore igoro na ende momanyenga chimokonyora ayak are igoro onye mokorisike erieta ryoyore igoro igonga oyore igoro oyo menyeta aria igoro nabwate erieta na yekogera ng'a onye toganeti kende gionsi korugoro tonyare korisika erieta riaye oyo menyete igoro bibiri gegokwana ng'a akabatebia iga ng'a oboruoti bwao boche akabatebia ng'a kamugendete gosaba ng'a tato itore igoro erieta riao risikwe oboruoti bwao boche nomanyete ng'a oboruoti bwa Nyasaye boise gocha sobogima bwao mbogima kiora nyare komenya nomanyete ngige gokorekana soboruoti bwa Nyasaye nomanyete nara riagia ndite gokorekana sai bunango kwana naye asoboruoti bwa Nyasaye amarika machenu gagokwana ng'a kero boruoti mbobwato moruoti naboigo onye koganetie oboruoti obo bunyare gochicha sobogima bwao nobwente kworokia masikani gochia soboruoti obo iga ekiagera kero boruoti mbobwato moruoti no moruoti tago twaro boruoti onyere tario moruoti na yekogera marika ya machenu agokwana ng'a sabaiga oboruoti bwao bochiche oboruoti bwa Nyasaye boise gochicha sama kimaito ama kimaito goikanyare goichura muno goseni kwa Nyasaye igonga minisi akero twasaba ngoboruoti bwa Nyasaye boche igonga ige miniti ng'a oyo menyeta soboruoti obo nere toganeti ningoyo oyo nere Nyasaye ito nere menyeta soboruoti obo igonga kero gosaba ngoboruoti boche igonga Nyasaye kaneti achiche asobogima bwao ekiagera kero boruoti mbobwato boruoti kebuna kerense asense yega nebwate kero kendo morayoye buna asense yeito ya Kenya tobwato morayo ito okoro kwa Uhuru Kenyatta amona barai bande bari bakumubwate siemeremo
nabo igo nasoboruoti bwa nyasaye omoruoti naro oyo nere Yesu akorokereria abatomu baye okobatebia ng'a kamogosaba saba ng'a oboruoti bwao bochiche naende boigo ogwancha kwao gokoreke inse buna kogokoreka naria igoro no manyeta yara gokoreka na igoro omanye gosaba ng'a arugora chiche nsa no manyeta ogwancha kwa Nyasaye nkoroki gocha sobogima bwao no manyete sababu yagerete Nyasaye agagotonga gosage ogereta yore moya abande batari moya igonga kamogo sabanga oboruoti bwao boche no gwancha kwao gokoreka isa buna kogokoreka naria igoro igonga oboruoti bwa Nyasaye kabogocha nigo bogochi chamo no gwancha kwaye ogwancha kwa Nyasaye tigo kunyara gokoreka na sobogima bwaito onyenkori korwa onyenkori amonobo ruoti igonga ogwancha kwa Nyasaye gakogocha nigo kogocha monobo nene bwa Nyasaye nigo kogocha monobo ruoti bwa Nyasaye nigo kogocha monoko weniwa nigo kogocha monoko siborwa nigo kogochicha amonogo kiniwa okuna kogwancha kwa Nyasaye imasa magimaito neye kogera kubatebinga kamogo saba timo baisa kweba gosabanga oboruoti bwa oboche no gwancha kwa ogokoreka ensa buna kogokoreka naria igoro igonga ogwancha kwa Nyasaye koise gokoreka nansa buna kogokoreka naria igoro abantu bakonyara gokwa asemyake meke abantu bakomenya asemechando abantu bakomenya samarwaire abantu bakomenya soboremerwa abantu bakomenya sobotaka amonogo chaywa ekiagera ogwancha kwa Nyasaye inkolinka abantu ba Nyasaye banyare goseseniwa Nyasaye naga netia nyare kogosesenia Nyasaye naga netia nyare gokoamaya lakini tago kwa yonsi onye tora akoro gwancha kwa Nyasaye igonga onye koganetio nyare gokorerwa maya nayo koratangana gokora maya onye koganetio gwancha kwa Nyasaye gokoreka sobogima bwao nayo gotangana gokoro gwancha kwa Nyasaye masobogima bwao igonga netakeire onyare korigereria ayara gokora rituko gocha serinde ebinto gokora chitaro chiao amangana korwa somo nuo ngokora ro gwancha kwa Nyasaye ebinto gokwana ngokora biro gwancha kwa Nyasaye ogwancha kwa Nyasaye nkoroki ase binto gokora asamangana gokwana igonga netakeire rinde lyonsi pyo gokora sobogima oboiga omanyenga no takeire korikora goetera sogwancha kwa Nyasaye ekiagera ngoetera sogwancha kwa Nyasaye Nyasago chigoto sesenia Nyasago chigoto gareya Nyasago chigoto amaya ngoetera sogwancha kwa Nyasaye togo chikogwenywa na gosiborwa igonga mwanya bantu takonyara goikera aliaka netia sobogima obo onye takomusabo monene ngogwancha kwaye gokoreke na yekogera Yesu kworokereria batomu baye oko batebya ngakamogo sabaiga tatoito oyore igoro koikari tangani onyare komanyanga oyora nyare kogokorera oyora nyare goikerania ayaroganetie niga gotokaria igoro amosemeriere na indo nyare kwegwa asengichio komokorera niga gukwananga oto intwe rere ndagera yaito yakera rituko Yesu niga kworokeria batomu baye uko batebinga na inde nyuma mutaya koro gosaba motebi Nyasaye aba indagera yakera rituko no manyetenga taringa na somo kio go se chinguru chiao chikogera kwa beke ndagera mesa intwe kobeka endagera se mesa ngoetera so gwancha kwa Nyasaye no manyeta abantu mbali batali korage abantu mbali bamenyete nchara abantu mbali bachandegete bakwirage likorwa se chindagera chitali chingiya lakini Nyasaye ogwancheire okorie ndagera ngiya omenyete buya lakini utali komwira ningambi yamon amarika ya machenu gago kwananga timomo komo tebi Nyasaye aba endagera yakera lituko igonga no gwancha kwa Nyasaye
tonyare konyore ndagera yakira rituko tari ogwanja kwa Nyasaye tomenya sobore merwa tomenya seme chando turare nchara titomenya chinyomba chingiya kurende no gwanja kwa Nyasaye tonyare komenya asoboki mabo bwenerete egere Nyasaye nyare gotosesenia amarika ye gago kwananga nere buya kogo chakali tuko kabogo kyakobo koira amotebi ngomonene insesenie amone ndagera yeri tukoria rero ninyi wete nyare kori ndagere bwenerete ninyi wete nyare kori na nche ndagera ya masikani ekiagera Nyasaye okorwe ndagera asenge ncho totali komo tebe Nyasaye to ndagera yakera rituko na yakegera to kori ndagere tagwenereti to kori ndagere nde yons ayegecha kwa igota totagetiko chari nege amarika yaga gukwana nganere buya tonyare kwehorokereria komobori Nyasaye atoe endagera yakera rituko endagere ra nyare gotoigotia endagere ra nyare gotoretero goisaneka endagere ra gere tonyare komenya ubugima bwoko motogi Nyasaye tumtware omubero muya nabago tonyare komukorera marika machanu gago kwananga na inda kabatebiega otwabere timomo chago saba mabera ekiagera ngwetera soko saba mabera mura nyoro gwancheru korwa somonene akabatebi na inde momotebyo monene otwabere eibe byaito una intwe toko babera abago tokorera bobe timanye tinga kwanya kwabera bali bago gokorera bobe bali bago komochera ekiagera marika machinu gago kwananga onye koganeti bwaberwe naje no bwente kwabera onye koganetie onyare kokorerwa maya naje no bwente nyare kokorera banda maya igonga gakuba tebyanga aserinde lyonsipi mogo saba mokorebwe timweba kusaba omone na mabera ababere korwa sama mochaino ekiagera nabo murasabe buya kiro nyamogo ikachinga kimo sabo omone na mabera momotebi tuabere korwa sama mocho era toke tuago koraire onsi aya moko bamogo saba na bara betanyoro gwancherwa korwa somo nene amanya kubatebya na indiga tutuira asogotemwa korendo tutori korwase oryo mobe saba Nyasaye anyare gokorenda korwase oryo mobe agoetie ncherengiya akorwanerere agotangira babisa na kokogitera no banene bwaye tiga Nyasaye anyare gokoamaya ekiagero nyomonene tagotorenda onyomonene tagotogitera igotora amenya sobogima bwemechando obogima bwoboremerwa obogima bonchira na matemwa amatuka itonsi igonga tigomo nyare kogosenia asenge nchiringaneriga mosemerie Nyasaye motebi Nyasaye aryoganetie nyare kogokorera asobogima bwao tibweba komo tebi Nyasaye aroganetie anyare kogokorera tiga tosabe tata na inde nigo tuachira sobosio bwao togo kobaka na gokobonene ekiagera ngoetera soko bwa kwao amono bonene bwao obwagerire intwe twanyarie korora litukeli ekiagera marika macheru gagukwananga naki oboruoti nechinguru no bonene no bwao emiaka ne miaka yonsi Nyasaye ito nigo tuachira sole ekiagera utayo titokonyara na sabe iro musaoria omongino no mugakoria tigobore ndibwa obunyare ko basare kago chakari tuko kago kora lituko kobore mugasogati tato murende na komurwanirira nasabiro gosenya ko chasa bantu baho ko bago chakari tuko tigobone bwa obunyare ko bagitera aserieta ya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tigomona basenie na indanyare ko bamaya sesenigwa nayo motegererione tata anyare gukurinda amina. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kiremambya y'amatuku y'igwike gucakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambya goika chinsa isato ime ya Ndizi TV
bona botambe togochakeri rituko riao ase ogwansu ntomede namanga akoraganire kuru rituko rigoro nobotuko bogima konde bone mambia nigo tugokwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete mugasogete umete mambia ewa no moda dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona intwe manjo moriere intura gotiga maiga imana intuna to kwe vitamdi gete vitamin D Morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa rituko riao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo weikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na vogoto tweet ase at Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe obochenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokeri tokenda tokoraririrwa gaga tokuria na riratokonye igori tokeri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe ngo batavinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV oboremi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru oboremi nobonda boigo oboremi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanye
omwancho murigere lya konyo tayendo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yake omwancho murigere lya bono tiganda koira mpaka sitogukigwesokera asitogwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganetio oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nkikori oboko obu tobase gosoka obulemi n'obunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere n'ekidegeka 15 Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Jumuri nande ni mambinge nyasatu anjiri to ikira sigeta seni kyao kya Ndizi TV nero bwansumbu sibu anjite kabisa litugune lya Jumatatu kitariki 15 na mumuti nyino yo gatano mwaka 2022 na kwasomerwe wetu bana ndonse asoberete ni okwa kire buya ni okwa bokire buya egeroro bereti keba kya gusega syao yeditku lyalero niko to kwasomeruna na ni kwaso ire me ya Ndizi TV nero bwansumbu gusina ndo tana bwata buto masgusuka ekerosuke ni goretirwe amanke to asoire maase studio karato guchake wiki na ndende nyasatu anjiri litukuria bene nyasatu ire igire tusoe maigende tukotebia manga ali akorekana ku litukuria goro goikaboni nturoje na siasa ni gobono ya bwatire insekera abantu bakari gusabara bali banene bakuri ibirugo banirete ko chora chiraning met chaba kero litukuria lero kitariki 15 nemo tirilio mwari kabisa korengana ikyo mbigirige IBC kyatebetebna oikarero oika banyare barariri abakonyi babo ntoje litukuria goro muraibwe kema kya UDA boigoro mokonyi bo muraibwe ensinere nanyare kagachora beno mokonyi oye uiba uchikuruke bendere kuriye kerugo gwetera somo boli bwa Kenya kwanse gore na mangare entirigo twaswirige gatukumanyi ayu amo na mange ilindo nyaro koba munentu tokoerere na ariaro ronga kisiasa betitenze no na borko ngakibandete kwenda sama somo mbare bataragenda korenga no kuburwa enibo amange na rakora kandi kurigoro gwikaboni ekero yalinge ikendi nande bano twachakire ikiego na ireli bagali abeno mwanju muri ndonse soberete ukwarigania asiji county ita sense itengi majire 47 counties andonse asmoberete bari bagutubwata kuri sebo cya Nairobi bari bagutubwata kuri jinsemo cyatara kaniti bari bagutubwata kuri jinsemo cya Meru bari bagutubwata kiraze no tukwarigania asenjira yabende no munyaramo kwa munenje ikomeri uri magaye kamera na studio ndo kwena kubona amaryogi agochera asenjira yabende n'ikibija cyagochera kirengerengiya nigakora kuchonke bati neriane Brighton Makori Nainja Eliana ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no yo mintate bireli tukuneli ya Jumatatu nyike gima ase raundi entangani yo morobili bwensa kia bono mambia kero kwa nyoro morobili boka na nyasaye na indebono tuwabokire bya ase raundi entangani entunde entangani yo morobili bwensa kia bono mambia kero tuwaliganire kurugiga ase studio egera tukumanye ase nchira yo bwenge nara liaya agendrete okore kase lirobalieto lya gusi kisiasa na boigo asense to ya Kenya engima igo tuyaliganire kurugiga ase studio tukomanye asenjira yo bwenge ntobwata magazeti yelitukulia lero ntobwate amangana maya bunakorekanete kurwali tukuli igoro goika lero mambia ane ntobwate amangana manga amagani ase studio ntokagerete nango cyale goika egara tukwanira amangana asiasa na magenderero asoro ngoro ituragusi no nyenkenya ya itoyonsi igandonsi asoberete twakwaliganire asenjira ya bene nyoroyo no murobulyo go kurusira litskoli ya olia chaka burunge egere ochake wiki ya okiribya buno ko ye chaka matakataga bono mambia andi bune wiki ya kobere ntambe ase wiki ngima egere obese konya waranga toikuikirania merobulyo yao elibuya liganitie buno utagete eikirane igobono ase mambia bono twakwaliganire andonsi ya sole abantu balimo kugenda sebi bagobyaina banyagitali mu abokire bono mambia abali mu gosaborokia
mulinchira bono mambia twabaganiria maya borokiwa bonsi balinchira kwanda sechi skuru twabaganiria maya ejumatatu ya bono mambia mashabiki aito kurwa chinsemo chonsi team following team apana kosa team diaspora bakoragwa na Kennedy semba kurwa chinsemo cha diaspora numungina Salome Makori kurwa chinsemo cha Arizona kurwa chinsemo cha diaspora nere twamwaliganire bono mambia ayuna mashabiki itaba gusiba chinsemo cha diaspora bakendrete kuligereria umorobilio Ensakia bono mambia mashabiki onsi pi twabaganiria maya arafulendo mongina Salome etamosi tugwateba ngano chorore kende igontonyeganyete asomorobilio Ensakia bono mambia na mashabiki tonsi koruchi county cheito Kisii county na Nyamira county chi county cha Nairobi Bomet Narok andoncha simogo tubwata korwa twabaliganire kigime Jumatatu ya bona mashabiki to korwa Nyamataro korwa Gembo Korwando nsia simuligireti koro mwensi ipi eiwe nganka mole Dr. Nyasimi korwa chisamo chanyanchwa na etu akwaliganire bono mambia Eric Baraza ni metanaligereti tu akwaliganire bono mambia igobono tobamo wika omwelio Embe mono mwajumuri go tosuka kerore skuni gora isegweterwa amangi ordo granda sensa media check tura maya nambara ibaso ire me umuro Ensakia naro kuna eliki mbaso eti momigi ade akuru Kisumu na muryo ewirikista abana Eugene na Junior no bale imi umuro ade akomo mpaka Enkoli Happy Otoli ade ana good morning say hi to my mom Kadogo Otoli matebi aso ime umuro Ensakia litko neria Jumatatu Panklis gesare ni tena kurobo basibo itangale obuye primary school tuned in na mama Janes Mokera na tatu mwabo Simeon Nyakundi Onsombi uchumbe tena baboke babwate ekibago kyagera mu gusino muntu mungaini atagwate ekibago na bakwenyora na obeire omutaka Jones Nyamesa tena bwakirbiha na njino ndime yomurobelio Ensakia masi omato tena good morning no ndime murobelio Ensakia kabisa tu bwakire na njeni gondo bereti kwenda sekibago kyane imambi yabono halsibona tena good morning no ndime yumurobelio tiga bantu bonse baboke na gaswa ime Ensakia Honorable Simeon Atuti aba tumubale karatu kumakira jestanene ntumubekera absent tumubekera present kuna botambe no alime yumurobelio Kelly Estelle kurubo basinya baterere amorio kana mamu mwabo Meli Nyarangi na bana baye Clinton Avan na Brighton biamono Kelly Estelle kurinse mochiri cha boterere atena good morning ni mambingi ya bono ya sa atwanjere Molin Kerubo atena morning no onde kurinse mochiri cha nyanjwa ngote bana no onde me yumoro Ensakia buya kabisa bara na barba de na Willy Pasu ne rate anu ali me yumoro Lidian Kemunto no ali me yumoro Douglas Aliemba nerate ananto motika maiga kera no ali na intobotamba irini nyanjama nero soire imeyumoro masi omato nere no ali nyina no bare abange ga penalty njomba kuruchiza machiri cyage sima litongo agoteba no ali imeyumoro bilio tarigo tarati kumaiga Thomas Gesora nere no ali imeyumoro bio na sabani mwende gutoma uchumbe jino gwitera sensa meli yemitando nyurana na bagotonyora sensa meli yemitando Facebook bagotonyora Ndizi TV News kwa sensa media YouTube na bagotonyora Ndizi TV News emalita yiko kwa jalikire osiko ni Ndizi TV yoka ni goraso orwa na ntunto gitio sorwa kerko sorwa ni goraso ya siginto gitaye kia lakini koroko ni Ndizi TV News ni gogoso ime yobwanso bosi ekarotu bwate merobelie miye koretero bosemi yako agacha nande yako goseme ndumete na bangi bakoreke bakya butuko bagochukurara bono elina de barobiri bachukwera sike bakende kya butuko konito bodena murarara kitaronjira kubwata kabasi TV ya ura aligeri na kimurobiri Ensakia cyakiri na kwara amanya ikeri to gorosera lituko kwara manga kiri tukolire na bora chukuraro nyana inseteri buye lakini karukwara aligeri TV yao na bokumanya ngakense kogenda igo tosuka bano mwanchu muligereria buno yo mintata vire Ndizi TV News nsema ya Facebook na boigo YouTube igo amalieta yiwa tatu nara kubwata nibye igo Ndizi TV News igegere onyore gwasoire gaiga asomurubuli Ensakia bono mambia na ndegali nsema ya Facebook na bokorore bicha yabarali bawo bali bwanchete kurwa segeta senie keiga igo abono gwasoire nkago kulika angao buno yo mintata eba wacherukire kwachire angao 19
into tageti boigo asengenche kirenga kiao nigo tagete ko baimea Ndizi TV igo bono lika Ndizi TV News egalia Facebook na bogo tonyora na boigo YouTube ne kerengera kiao na bogo tuma gwetira senamba yuire AC TV yao ototainganka yoto watete korwa chinsamo chabono mambia kereng simi namba yo na bogo yetuma gwetira senchira ya WhatsApp nindo che Evelyn Bikoro lishabikirito na mbe monera goteba kuwakilisha kora chinsamo chia suswa county ne ya Narok agoteba na inche monge namba nonde ga kuruguruga iga ingendrete kuyarigania goswa sikibokia ne kiobworo kia asante sana kora chinsamo chia suswa Chris Orina kora chinsamo chia Kitengela agoteba ni gonde nchira gucha sensemo ya Westland asengokorera ikibagokia ne kulende nomba bwatete buya gwetera senchira ye mitandao ya YouTube asante sana Chris Orina akoro kwa Geoffrey Onyancha kora chinsemo cha South Mogrango tabaka agote bobo kiribya nere nigagendete kuyarigania ocha sikibagokia ye kyugucha kurigiriria abarwaire agote batika tusabiri bali barase bitanda byekinya gitali ne chinka egerba twale afya sengenjo afya nero kirumontaga netie asengenjo nigonkoba n'abantu bayigwete bobe asemibere tubenyora samasabo Sante sana Geoffrey Onyancha Divina Mora nere nkura chinsamo cha Nyamarambe agoteba na inche nonde ime nonyengo nyakuyarigania na inche ngende kworokereria aborokia yunere mirimo tuko na okora asante sana asoko gendera ko bayime yumurubili obwensakia ekeromo gendera kuyarigania gosoka mbiya kwerigeria asengenjo lindo terigiritie abana nkibagucha kulia abo mbali bakulika gwetera senchira ya WhatsApp na susi riruma white nigakulika gwetera sensemo ya Ndizi TV News sensemo ya Facebook awateba watching live from Kitutu Masaba Nyamira County asante sana no mwaka James Ogeto no mongina Naomi Gosesta omogwenia kora chinsemo cha Ibara yokutoka se county ya Nyamira mbiamano na inwa soko gendera kuligeria mashabiki to kora chinsemo cha Isecha ni manyetembaligeritie twabakwanire bono mambia ande twabaleganire asomorobelio Biamono nara gotena Brighton and Sarah morning. Thanks for wishing me a good day. Have a good day full of God blessings. Nyasimi korujinse majiri chanya. Jumbe mono nyasimi naya so kwenda kurigeta seni Ndizi TV kana kyowan. Sumusi hato kwa kana biamono nyasimi tariko moja. Tariko moja na shapikira tukurande igorte TV abete TV Ndizi TV 24 hours. Biamono nyasimi ikana ne kero merobili ndeko korungorana ne comment ya biamono nyasimi nande kanda kurire Ndizi TV nero wansu bomusi wana kabe ambassador iso asensa meri yanya usekit eriere ke time dozere kitu centro era abekisi go sekitu centro won ibombe mono nyasimi asokonda go torigereria tokonda asensa meri studio ndi tokwerna tuma kuira asensa meri ndi magasetorena naralero bolito litukuralero ego toska Ndizi TV obwansu bwomugusi Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabako gosoria nebinto au bagotumika asoko gosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wako ntimbo na boigo nkwangira bari abantu oreta abana babo amatuko ye weekendi Kauntimbu nigebwate aboroki abaisaine na boigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali skuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase skuru iyo asoko batalera ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro kerengereria kiyogo simeke bitungo ngai kwa ruseti ebintu nari kurima ebyasoete gusarika muna kibando nyuma gaiga muruje mete yentu abige tororo igasarika tukanyanga mete bwati faita mu
nane ngero kirekira buse ebimbire bibalire na bibono intokoroke kali papu bono nikibalire nikira buse ngero nkienda ko tachorete kilikira buga chore kikibalire bono bune wendere tugusimeke bitungu ebi ukuri okuburugera nkororo na ndandake ubulindi bonde mboga neiri andaka yango tumekora mariyo go cyare bitungu ebi yawo erinde birokane bikoligenta tunabona konyoro ni chingeni chigo cyarure ryogo cyaro kana buna ayango korore boyo ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kubwotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo by'umubere na kubirongiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekerugwatengeire gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo bawukurungiye mauga bunaliru ebitarenge n'ekinsemo kindi ky'amaguru naboiga amagoko boigo amarwaire aliagocha kubwetekana n'omugotu nigo bakubwenia buna arthritis n'ayandamange ekero kwabalirwe nakoliye kubwena nigo baokonya kubwena asugu kurungiye umubiro magiga yukonyoro kurwalibwa kurwasenya gitali mbabwate boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo kiri chigo konya gutara kimenyekane tubuna clutches nebirogo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chokisi asamagacha ni usasura building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu chunyamira niko bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi niko babwate chinsagi sato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, n'ikindi kinyinge bakirisimi asenamba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abarigereria kurochi county isano na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi.
ndo tugutubwati asomurubiro gw'Ensakia bono mambira ne karoganda tutaina no orangene TV yao kabisa tarasuke karoganyete tukwire nandi gwika sense media magaseti kurende tutarawika sense media magaseti mbara bandire oteana no baramo 90 narugurukana Edwin Onsale oteana alime yo murubiro gw'Ensakia obokirbuya ani garobirite kebago kiaye karawote abunere no muntu chwakali igoni gaganyete bokia mago so sense media ya Drajambiri chwakali oine Edwin Onsale ote abunere chwakali okora sense media ya Drajambiri Nsale tukumwakira mbema na soko jara kurigita seni Ndizi TV mbema na sabantu mwendete gutuma ama kwani ino goja studio narali sabigirito ku sense media ya menyingwa akorokwa Enoku Omare Kirungo korochinsemo cha menyingwa abo gotebanga no alimi yumurubilyo kigima andi nigaligirretie Ndizi TV eyo neli shabiki rinya kigima igobono kurumenyingwa Enoku Omare Kirungo ayebono 001 korochinsemo cha menyingwa gendera ko recruit gendera koleta amashabiki amange rali ujumbe yetotegera ebweka ndetuligirira ebweka soka gochimwe jirani ororenga mbabegete Ndizi TV nero obwansu bumubusi mbaligirite umurobulyo bw'Ensakia bono mambya ekeroto ko yoletera senchire ngabune yokurinde mbiyamono asokura chingaki chao na kuligirira Ndizi TV nelishabikiriga nikigima Enoku Omare Kirungo kurachensemo cha menyingwa mbemono Enoku kwani abantu bamenyingwa bonse binyingo nigera se ward ya Kisii Central inebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii mbemono Enoku asokojera kuligirira seni Ndizi TV bona aligie siro tebu obeke Ndizi TV tosuka kurwaro ekyagara kurwacho kuri Ndizi TV bono wasoira subwansu ubwo mubusi itosuka Enoku arafu rende naende abumenyingwa mwaka naro uchimayaga igenchireria kwanda masongo iga Enoku kwanya kumanyete gabo kwani mwaka ulio utugete chingurue mwaka gete iga uchirugura alige kona iga timaitiretere na kyakorokwa lakini no mulemi kigima we chingurue ebona embe mone Enoku na bande bonse masabiketu na bali bakuru kuna team following team chini ya maji team diaspora team message mbaro amasabikina mangale igo mwenzi no turamona inwe goika mweri obweritko dalero mosuka kwante tukwiri goika magaseti ndi tugochuteri tokoteina rali airo burtori tukulero ekrombote gaseti ya The Standard na inchini gombate gazeti ya The Daily Nation egase gaseti ya The Standard lingana limwamu ligorona ki ligetena inki kyagarate gosenki kyagatera Ruto akanyaraga kumochora umubungo matira rigati gashagwa koba running mate yayo gose koba mokonyi wabo bwa Kenya kwanza karama tukanda kumnyoka mono gosekero litukura rero yarengeli litukulyo mwelyo koralie omokonyi bwulyo kulikero kenene gensi ito ya Kenya bono muri kiwe seti na muri kiretena wa Ruto went against MPs to big kachawa ingi kyagerete Ruto akagenda maminja yaba bunge na komochora ligati gashagwa kobo mokonyo ya asukwiruke bendere yobo mobwa Kenya kwanza weterasi kiama kya UDA mbali getabu na muri kinali gete abuna kitire kindigi oyuro mo seneta bwe kaundiria tana kaniti ni herurenge igoro mono gosenero bwata max gosenero bwate ebikirenge kenene igoro koba omurunning mate William Ruto kulende nigo William Ruto bakali abene na komochora gashagwa koba omokonyo yakolengana na Ruto Nigote abuna nigaligirite mangana royalty na mangana numbers na mangana ibintu nebingaligirite asoko moshora gashagwa unyurumna nigo yairira amatuko nigo yirete ange chinza 15 ekaro kurulitko liachuba mose karo murayi wikyama kya UDR letebuna ngumurali ara mokonyo ekolende karo baikaransa bagasinye kuyiwana chingwana ekairira goikalitko ligoro ekaira jinza 15 goikagocha kumurali ligati gashagwa koba omokonyo egibintu nebingaligirite tinto chikobiriria sebeji ya 5 nomo 5 na 2 5 3 kianda 12 na 15 neseto 15 tojikumanya ningi aligeretie karate and royalty amone na numbers nani ko yabana gashagwa nabwate bitoki igo ebibyo simbiari geretibu na ndene mo plaisale ensemeyo kurwensemeli ya central bono no kuligirina na chiko deliver go sina chikoletera William Ruto chikura somo bakanya kwanza ayinto chikonyaligereria gochi ime karto chikogoreka sedi ya
Standard boigo asige setieyo ni murkerete na kibono Uhuru amo na Raila umurai bwenzi Uhuru Kenyatta amo na Raila nga kibono banyarire bakumoikensinyo Kalonzo Musyoka igono ntuchikulirio mugano yeka tukuna soma ase page ya ime yegasedi ya the Standard ekarobono turoje na Kalonzo boigo ni gagosereri kurwa soma bwa simioro moja ekaroli tukulero Raila auchikumurali bene omokonyo ye anene asomboli bwa simioro moja One Kenya Alliance boigo ntumurikire useime gasedi ne murikire na ki vaccine ya malaria ya jakiri ya chira sense yetu ya Kenya na adinga kifamily osichia mate chichibwa to burwere bwa malaria tia chandikira matuka mange na kibabwa togo semeli ibunamba chigo konyeka kwetera ase uburwere bwa COVID-19 kolengana ne vaccine iyo ya chirebo igo tuchikumurikira ngaki ense ya Somali yege ya koreto bochori bwaye yabete historical fort igo tuchikumurikira which way for Somalia after historical fort tuchikurira naki ebirengo bya Somali gosigo siunga kibire karoba koreto bochori obonene bwa senseme yu ebeche yigo chikoba asemerongevere na isana isito ina aramurikire ase bejentangani ya asuga sedi ya Standard ekero anene likire na kifumbi 2022 ose buse ya 2022 mangana asiasa Oigo na inchuma nchumurigiria nigombwate gazeti ya The Daily Nation mwana gotebikurwa buri tangani abwase page ntangani ye gazeti yo no mochengo netengo magega yogo choro konene kurinde ngani mwamu nigeri kiraso muno bikanya mulero na Ruto's biggest gamble yet ngano nyo chorire bado tarakora segiyo igoro yogo chora kiagarantu waruche babwatani baya kidura kindiki korwa se county ya Tharaka Nithi nigo bago sereirie gucha kumusira Raila Odinga sengencho kidhure nyartko ba tachoririe ko ba mokonyo ya William Ruto kurinde ebicha yulio choretwe yoro mubunge Omadira Rigathi Gachagua no erega bwase page ntangani ye gazeti ya The Daily Nation abwase bono nyartko ba gotebwa muna n'umuntu ole mobalaisa gose n'umuntu okubeka bantamo asobwa ngo n'umuntu obwate goso munguso ekero mangana ye campaign n'umuntu obwato munguso kungusa bantabange ekero bagendrete n'iki campaign cyabo nabo igo n'umuntu orarete Kenya kwanza babe amo nakweneke bunanku mwakira bali kuku murai wiki makia UDA William Ruto egeranya ariko baga ko bumurai igo bano na mange kibe gazeti ya kwanete igoro ya Rigathi Gachagua no gochorwa kwaye asobo bwa Kenya kwanza buno mokonyo ya William Ruto ntonyarigereria page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na gatano na limo igayo nara mangana irobuli tuigweta ase page gichonsi ase gazeti ya The Daily Nation ngoso atulime egera tororenga na reria yo goso gochorwa kwaye na ki kwaringi boigo ase page yo ya isi yentangani ntoroche bicha yoyo kabeire omo governor bwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko uyo gendrete koleta libirera linene lya gisiasa se county ya Mombasa uyo umno mulikibega zetia goteba no murai onyara ko baga kubwatiranirwa na mamocho gusekina kimubwatiranetie asobo tumekyo bobe bwabisi na mangana yogo kuruma chibesa che county ya Nairobi chinga kyalenge umugavana abwasabono ime ya Mombasa abantu abande ba mwanchiranire buna nabo bagucha kumusira ko umugavana bwe county ya Mombasa na abande ba mwangire asibirengo bibirengaine bone kiama kia UDA ne kiama kia ODM barai kurase kia bya mebyo bibere nigo baganetie anyare ko bakagutenenigwa ayungu chitoliko ya rase page 13 boigo asense moye chisemi murobelio gose transition ya junior secondary school ya junior high school nigo era chikoswana no murobelio OCBC kolengana na balimu gosaborokia nigo batebire birasi biri babegitensemo asumurobelio CBC gose bali bagocha go join junior secondary school babitumekire asogoso ya abana bakiraskianda abanyara ko bakora matemu na gwikira bonege birasi ebubyarire bono nigo bakumetinga na kyomorobelio yo ogucha gwikirana gose bali ba junior secondary mbirasi ki na inde bagucha gosoa boigensemo ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance liberera na pressure nigolire asumura wekia mekyo Raila Odinga asoko mochora running mate ya ekerobono elitelia Kalonzo Musyoka Madhakarua Peter Kenneth na Peter Munya aramalieta ya bali banchirire ngoyo mobo kuika achikotebwa nero mokonyo ye Raila Odinga ase emambia ya lero boige kyombekia NHIF kienyorira sa kongu magega ye chilingi 1 milioni 10
Chanyara ko bachigo sira ko rwasense meyo asogo cover ama ngana yobugwenia bw'abanyanyimbo kitamanyikanire asechire boigo niko baguche kwenda amabuli amakongo osyo bw'ababunge igontorore ayo amana yanda mange asenchira yo bwengetu kolende nko yarora tolekero tokwigora igazeti ya The Daily Nation gocheime Ekarto ikasi ya the standard page ya gatatu nekarto kurati ka siasa kego muliki baseti na mulikirite na ki omwana onyaraga kanyarosu munyaroka Fate Kanguso Kasungwa korujinsa machiri cha Kristo village ase sense media kitu easting onyorteka kanyara max chiminye na 5 na 3 korwa school ya Sambani primary school na kyagendeta kulis chimboli ase nkayabo korengana nebese yaburire aguchira ase secondary korengana nabebuli baye nigo bagote abuna barabu umwana wabone yetite bije korende endoto yaye yugo chikoba umugwakiri eroya nigo bono yanyade kigotangwa korengana nigo bono ababuli batabwatie bese bakumwirira ase school gumulemo naboko somo umugano yo ase beje gatatu na kimunyaroko yo ngendete ko basenga yabo nonya bana bayigora bakirasi ya bakianda kero bagenda sukuru kondo mwana yere ni gagendete ko basenga asibone ya mateyo kubuli abasamaria bayakuru ase county iyo ya Kitui usasense ito ya Kenya kwena kimunango konya bale abana aba elinde banya mwana oyo itanyaraga kugenda na masoma ye ase school boga se pechi ni morkerete na kichi county jiko rosyo bomo bwale region block cyanyare jiko nyora chishilingi chipili ibere ini gutaisa no seto eliko be kemero beligo sikoimokererie birengo bya amangana solid waste management amangana sanitation na mangana ande ibuna ministro aichin ayu arakande ko rete challenge go soba kongo sti county yo ati county jiko be ka obo bwale region block ngamo ni county ya Bungoma Busia Homa Bay Kisii Kakamega Amona Kisumu Migori Nyamira na Siaya na Trans Nzoia ejinga ti county juchanya chikonyo achibese echo ende nyachi ukini obokoreri obu anena mangana sanitation west solid waste management igorubune gubi ebune chande the county ya Kisii igobono banyore chibese echo tuchikorana ki chigo chikotumeka igotegwa somera ki county kigire county konyora enenge iyo nabogwa somera asebeji ya gatatu gaseti ne ya testana lebo ekikambero ni igobono kyanyadire kegotenenia okikambero ni igobono kyanyadire kegokana ogotenenia kwa emiringusa unyara kawa joru kuja sensa media Kenya Civil Aviation Authority Director General ikolengana ne kyombekyo kerokyo koti iyo ya mangana employment and repatriation court ni gobono kyanyadire kegoteba file case kyanyadire ko file na sheria mutani na Sadrak Wambui ni go ketai kiraneti amachiko osini batai kiraneti amachiko asokobeka ekineki gudagwa somera mugano uyu noroni gore asepeji ya gatatu kaseti ne ya The Standard asepeji ya kabere ne peji ya gatatu mancho muligereria ne rigoro ya William Ruto no mokonyo ya Rigathi Gachagua ne running mate yae abo karobali nga sensemo ya Karen imeyo mochio Nairobi ekero ale komochora ntoroche bichaga ya Rigathi Gachagua no morugyo ye Pastor Dorcas Wanjiku amo na William Ruto no morugyo ye Rachel Ruto ekero bakire biche yo magega yo komoralia Rigathi Gachagua buna omokonyo ye kulende Rigathi Gachagua nero nyare ko bakagoteba vision yae gusammaroraye abwate buna omokonyi bumurai bwense eise kobanga bayirire oburai asenseto ya Kenya abwasalire ira yogocha kumubwatesia omo ebosi yae gose omonenoye oyole William Ruto elyogo ikira nimerobelio elianyare ko bakegotene na asenseto ya Kenya na kuira ni birengo by'ubugime birengo bya uchumi magega ekera bakenya bange bagenderete guchandika nigate birenga serikali ya Kenya kwanza telia serikali ya baraibuka kulendene serikali guchikubwatirania omwananchi okawaida osomwananchi obotambe asenseto ya Kenya andeni gucha gokorera kero monto emirimo na kwenekya buna okugania gwakira omo Kenya waisanekiwe buna eganeire ayona aramarora ya Rigathi buna omokonyo ya William Ruto chinga kyacholetwe litukuligoro wege karato gucharuka wikase page ya gatano ne libuna omo senator we county ya
Kanithi Kithure Kindiki rituko ligoro nigo atachite gusata ikiranita asumo yugo yubu kumoteba omukonya William Ruto magega ya yerituko lya juma mosi abanyara ko bagutaigwana buya abwasanya ko bakagosoka kurengana namangana aikirete ekinyomba cyuburalia tanyara ko bakagwikirana asumo yugo yurituko ligoro nonye William Ruto manyene na tebete nga taikiranete kurinda kumwakiranga mbuya mono asemirimo yaye anyari ko bakagokora inyura Kindiki nigabwate ganga yokurigikirgo cyubo governor ase county yokurinde agatiga kamanyete nga nache koba umuyakigima gochorwa koba running mate yaye William Ruto nonye nabo erenere litalia lingi iguralia gusinero nyoreta magisi mnoyo mintateba yale kumwanchira abe running mate yaye William Ruto kurinde tanyari ko bakawikirana ritko ligoro boigo William Ruto na irete chinga kichaye na gwakira bali ba amalieta bachole tweko ba running mate chaye uno mo governor we county ya Kirinyaga Anne Waiguru akamwereneria ngambi ya mono Alice Wahome boigo Samson Ndindi Nyoro amo na marietande aliaire aigete bosio bwe timu eri gosaigete bosio bwe kyombe bwe kiama kia UDA eri bachikoba running mate ya ekolenda kabakira ngambia mono ndakabata nabara yabaya future yabo nigere engale ochia samatuko ali bosio igaga sabanga abanyare ko babakubwatirana egere basukie emirimo ye kiama kia UDA nabo mo bwa Kenya kwanza ndagateba linda gasababa Kenya ngabanyare ko bakubachora Azebeji akana kaseti ya testara ni mulikirete na kibono murai bwenzuru kinyata muno murai bekia magyo demrera murodinga banyarete ba komubeka kusiba kumugitera Kalonzo Musyoka soma bwasimiro moja one Kenya Alliance agreement kolingana no kubwata nuko ningobone kiama keriya sweta sobo bwasimio getanyare kunganya kurwa somo obu eza keire mna kero kunganya kurwa somo bwasimio ni gota keire kurwe notes ya 90 days ama tukoemerangu kianda kunganya kurwa somo buma ko withdraw so mai wasa kurwa somo bwasimio ro moje kibono kierire kera bono utete matuko 84 days matuko merongeta etano tato nane eguchia sobo chorio bonne bumwa ko yuge kibono Kalonzo na bwategetiro no ka tane na kunganya kurwa somo bu kutakwa somero mugano yinga kibono anyarite ka ko tricked na goso somo bu kolengana ni gare sigina tori yo mo bwa Kenya obo mo bwasimio ro moja one Kenya igono asweta kabe sigina tori igono me na kakina atakete kosoka kurwa somo bu egibone ko debukana ta kunyara kosoka ngani go soka 6 months to election kolende bono ya sinyire ake kero Kalonzo atakete Ekaro Kalonzo atagete kwa running mate kolende niyo yarekane buna nabarabe taboegwa nande asepeje yeyo nige murekerete na kibono obomo bwa waiba gose kiama kia waiba kyanyade ke kwenda goikase kodi ekaro ke gosaba kebe kerusgu asomo boli bwa simio ra umoje kro bago sereri buna mbaraegu ibakali saide nande barorekane na Kalonzo nabarabe taiwo running mate bwa okomo konya Raila Odinga kumugano iyo nigere bera sebeji yakane egaseti iyo ya testande beji ina otebuna nige murekerete na kiuru na Kalonzo banyara ba kumo fix gose banyara ba kumo ikenzi nyo Kalonzo asogo taru asobo mobo kolendera nini go batira se kodi ekaroba go basabete kodi nyaro kubanjira kurwa somo gwasmio ura umoja chinga keje chuboigo asigazete the Daily Nation nelibuna ekiama kia waipa nigo kia go sereirie gucha go soka kurwa sobo mabwazimio lo moja onye Kalonzo taligo chego choro kobe running mate Raila Odinga ase litukolia rero ekerore litukolio moelio abaraibonsi bagucha korwa amalieta yabakonyi babo boigo ekeroto gusuka gucha motwe nkurwa se county ya Mombasa abwase abarai au ba bebekiramo elio komo yelia Mike Mbuvi Sonko koligikirwo kibo governor se county ya Mombasa abwase batebirenga record ya etelingi kiranu abwase babolira bamenyi kuri county yo tiba baise gucha komochora chitariki kianda umutinyo 5 na 3 obochori buri busyo bakoragwa n'abarayikuru asikiama kia ODM na UDA getene bakoragwa no mo senator boigo Mohamed Faki amono mo bunge Onyali Mohamed Ali nigo batebira amenyinga mbabo isa komochora Sonko asingencho tagucha gukora magenderande ase county ya Mombasa na bera bwekane county ya Nairobi abwase abwatiranirie na mangana
obukurumi n'obutumiki obubi bwa bisi nabakwanyorere gazeti yawe asinjira ya bene wesomera omugano uyu asinjira y'obwikirano Egaroto ikase peji ya gatano moneri muri getena kibono gashawanya de hago chorwa akobera ningmeti yobo mubwa Kenya kwanza krumurikia muri getena ningi kerete ruto komochora gashawa kolingana no muri gaseti na muri getena abanta bang majority of Mount Kendas ni gobono barenge bagangiti against gashawa tanyara kago chorwa kulinde nigo yirete buna ochorwe ekanodi na hotel ya bulitangani muri kina muri getena kiture kindiki professor kiture kindiki yore Mostene da county da rakaniti ne rutanganite ekranyorete chikura emerongibir naisato akabwatu kuna gashago yo nyorete inye akabwatu kuna mata akabwatu kuna just material nyorete ibere na negagura kanyore yemo kolengana ne chikura chirichiari gwa kwa gose consensus chirichiari gwa kwa konyora monto ataracho rwa kobera running mate gose gashago ataracho rukoba running mate bono igo muri kina muri keretabu ninkirutanya ndika kwerera ninki kyagerete akamochora gashagwa koba mokonyo na ligetena royalty experience go get numbers ebintu ne bingina ligete go ika ebintu kyanda ibirete akamachora gashagwa koba omokonyi oye ase ekerogo kyobo konyi bo murai bwense oyigo gaseti ne morekerete se peche yo ne morekerete na kigashagwa kero kya kya matira na kibono ba UDA go chikochora oyigo chikuruke bendere go chikuruke kero gekyo anekero bono batebire omo teneliwe kya makeri kya UDA secretary general Veronica Maina nyare kawate abuna nigo bara chikutumie njera ya consensus iri kororana ningo owachoru kweruki ebendere yobomo bwa UDA osekenya kwanza asekerokeri kya matira ikikashago bona atigire karochire ekerokyo bo deputy president ansia yeni gagendrete ko guchira sentunde ntangani ya magazeti elitkolia lero turaenda sense mwende studio tokoirana ntogendere gukumanya igoto baisa gusuka Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarite wata tebina yigabu nabo timikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo cisink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifreji y'amaje buna pipe na boigo ni tap mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Kerengereria kiyo gusimeke bitungo ngai kwa ruseti ebintu nari kulima ebyasoete gusarika muna kibando nyuma gaiga muruje mete yentu abege tororo igasarika tukanyanga mete bwati faita mu nanengero kirekira buse ebimbire bibalire na bibono entokoroke kale papu ebibono nikibalire nikira busengero nkienda ko tachorete kilikira buga choreke kibalire ona obune wendera tusimeke bitungo ebikore okuburugera nkororo na ndandake ubulindi bonde mboga neiri andaka yengo tumekora mariyo go cyale bitungo ebyao elinde birokane bikoligenta tunabara konyana ni chingeni chigo cyarure lyogo cyaro kana muna ni ayengo korole boyo. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater t-shirt chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejwere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV Ubwanzu. Mbemano manji mure keronde to bwati mambi abana to wakira mbemne keronde de koba monente endra ko monente to suke kerongura kwirine sense miri SMS turara nambare bale bande to koba monente modini kerubo ko jinse moji nyanjwa awtena bwakirwe no ndi me yumuro bali Ensakia Agnes Makori ko jinse moji kamera. Good morning ndani ya show oina Agnes ko jinse moji kamera award ya kamera nara kuguna Eliki Osoro kurwa kerubo litaro niko ndani na umurugyo emon kwambuka biamone ligiri kinera ne disapirito dige sana Eliki Osoro ko jinse meji cyake umbulitaro ngaze na bura to mutare na oranya kagasimegete kende mete kumbali babwate bintu sana litara mesi makama nasi biamone Eliki Osoro asoko enda koba ime yumurobiri kira lituko na eno ore asiti mweli ya pana kosa to gwakira biamone tero kwere chinga kyao kwali SMS goja studio na gototebina no oramo night Waigo korwa chinsemo cha Facebook akuru kwa Lydia Nyaboke ne top fan ya Ndizi TV agoteba watching live from Doha, Qatar. Oyumba mwabo asante sana so kuligirira mu Ensakia. Ashley Ademola agoteba hello team Ensakia, now watching live from Embassy City tindigo sukampaka omoelio oelire nkwaligania abana bana kin and gift baswa somorobulio Sara Brighton na Kibati mwenyewe hongera sana
igasingia in Geneva soja matata soja matata wakirubia unevalin soja itokuruga igachinse mochimbasi aiga sitogokora ambia mono mwanjumuri akaranda toto mauchumbe yao na watana na wale ime yumurubiri bu Ensakia kabisa kera na jirengi kabisa ambia mono mwanjumuri akaranda toto gutuma uchumbe yao gocha se studio igogenda gutuma wetera sinamba yera se skin ya gorabu irinde twanye soma karo yekira se studio ambia mono karo chorte Ndizi TV kunyerire wetera ni tugoria Jumatatu abantu babo kiruja se chiro anene chiro ya daraja 2 kero muntu metuma gusia kuboka mamsana 12 11 ikira se chire mbia muna karo mugusiano mugetingie kingaini kiari gobundi kiaga chimra ke gotugia somo kango kwera ni wikasi gaseti ya standard ni gombati gaseti ya standard na inche gazeti ya The Daily Nation ekaro tukurat wanene mano mwanju muri gento ke muri kire mana siga seti jidara litukulia na mana William Ruto komochora rigati gashawa koba konyoy nere muri kire mana sijibeji tuate bakonde karo tukotema kurari gereri antornali airoborito ni gonkwenda wikasi beji 14 karongurigeri 14 karongurigeri na ekanisa bono nigo yanyadige koteba buna barambatakire koba imbasho yani mbatakire koba neutral mbatakete kuegemea side ende yonzo zengenya kwanza gosena Azimio gose Nsavina baraba korengana na barabo Archbishop Muheni ni ganyarega kuburia ekanisa enyarege kora abantu buye kolende mbaba erekeabna nego goswa Kenya kwanza goswa sensa meri ya Azimio gotagosoma omugano uyu ngakibone kanisa nero ya kwande nambatakire koba mbatakire ko kwanda mangana siasa mono gusigotebia abantu nkaiba wakikura nabakonyosoma beji ya 14 oli bishops banyalde baukwana bakurawa na Archbishop Anthony Muheli Philip Anyora na Martin Kifuva ekarwanyalde baukwanira igoro yelibaga liekanisa sensa meri ya siasa kolende nigo babude buna umurembo no takiri kuraliwa n'abana siasa bali bakora igikora na gobuhuriya abana inchi mbanyara bagoturubaniya go simbali bakora chingwara cyanyaje guturune murembe abo no bono babulirina tiga umurembo nyara gukurali gukucha sense yito yakeka twende tukwere no jesobo chole bonne asebeje 15 nimuregede na kikaronzo ninga kiwetangura au jikonyora chinga kingororo asense melia kwenye kwanza koregana nere inapu ya nyana kegosoki wona rutagwe somere ya wetangura ni wesomera sebeji ya 15 Waigo ase gazeti ya The Daily Nation kurende mbia mono Elijah Gichana Osiemo korochinse mocha states agoteba watching you happily keep up nimba nchite mono asante sana na mangana yechisemi abo asebono ababwatani bechisemi na borokia bale no boba buna omorobulio CBC gose junior secondary schools ebirasi mbiyo bisa inego ikirabona singencho biri konye baro sirie bona nigo bia accommodatory gose bia soirie abana bakirasi kianda abayigo mwaziri atebanga gwika kiro mwana aswe asikirasi gia kianda abwasabali bateba bana nigo bacha somo baro monge tigarite bono nganaki eguchakoba na birasi binde byonsi mbiyo kolinde mwaziri bwechisemi Professor George Magoha nigagenderete goteba gose nigeso kelitkulia Jumatane wiki yaeta abwase ateba buna junior secondary school nigekoba ase chiskuru cha boarding na day talibu na litangani buna yale gukwanika buna nigo erabe ase day school chuka kulinda gatebanga gwikebe ase chiskuru chonsi both boarding school and day school aya nigale kwiraniria chinkuma cyale gukwanwa nabo bisaba nene serikali ekero oyo mobo ale monogali we serikali Saira Soguna oyo nyatukabaga gotebanga secondary junior secondary school nigerabe ase day school yoka kulinde omwaziri nigagotebanga birasi mbi kobora ase chiskuru eti chonsi asense to ya Kenya and nigagenda to gusingirira buna junior secondary oikababe accommodated ase chiskuru chonsi private na public schools egero murobulio yonyara kuba kugwikirana enyorere gazeti yao egero gwesomere ase amangana yechisemi ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 10 ne page ya 11
ebeji merongo ibere nige kwandete igoro ye vaccine eri ya mareri na kibona nyarere ke okonya gosinga kya nyarere ko gosemeri uchamate chiricha nyarere chigwa kono mochando o mareri ase vaccine yendete kwena nwase county ya Homa Bay ase county ya Homa Bay ose town ya Homa Bay Ndiwa na Kabondo Kaspul kerobono omu familia ya mogaiga goskoringana no mogaka Samson Okoth niga konyana hakurwa wirero bya osika okwanira igoro na kyanyarete kago sidia bana bae bataro na babere kubwatekana no burori bwa malaria se myaka 5 nigo bona tebire buna nigo no nyenere anyarega kwa abaide asama tukamanga akiri no mochando malaria kone niga bwatoko semeli buna eke vaccine ya nyara kegocha asenseto ya Kenya na bera chiko konya ugoita ebinyinyi bya ugoita ebinyinyi bya malaria gose burori bwa malaria se ense ya ito ya Kenya na malaria nigere gati ya marwire ali agoita mono ase ense ya sensengima igono nigo vaccine ya nyarege gosokiwa ase bono ali ase county Homa Bay abantu banyarba oja konyora vaccine utakwa somero mugano yina bugo soma se beji ya merongo ibere egaseti ne ya testandard Oige karoto kwando ikase nsemo ya Western nigo ababwatani ba ye Musalia Mudavadi korase kiamakia ANC na Ford Kenya ba ye Moses Wetangula banyariko bakubaigirira babirabo na gotebabuna kerenga gose engana bate bigo banyariko babakorwa ekerengo kemerongo 52 igoro yeme chukura korwa sorgongo ro Western weika bachigwikirania korengana nomo senator we county ya Kakamega Kilopas Malala no yokabero mo Senator Boni Halwale no mo women rep Kurase County ya Vihiga Beatrice Adagala ama no mo bunge bwensemo ya Mumias East Benjamin Washiali nigo balire irabuna nigo bagucha kwenekya buna ekerango kemerongo 52 igoro yemia yechikura Kurase rongo ro Western nko mochira chiro mokonyi bumara bwense William Ruto na igo batebirenga Mudavadi na Wetangula weika baikiranie eireyo na komokonya Ruto anyariko bagakorosia serikali amatuko alibosio ayo na bakonyorera se gazeti ya The Daily Nation aso korera kaso karumanji muriere mugano no rege gabanga kyumurai wenzo rukinyata na barai bande na kyo chikora barai bande koro sinzi chisiko kurwase chi president go se barai anene kro chikwenda se summit aso county ya Kisumu ebanyikata na Afri Cities summit ni Kisumu yego chaka litiko liankyo kolingana no muri seti na muri kiretebuna mangana mangara kwane rororo igoro ya Vision 2030 Vision 2063 currency ya Kenya ya chodirwa sintunde ntangani kabisa ilikuwa rigania umoro bilio yo asense yito ya Kenya gomara ibwenze na chikura abara ibande ase okurigereria gosaso go ikera na se summit yo imekana na Afri Cities ase karase county ya Kisumu ekero muri kigaseti aro berito sagete bichaga kemuro bilio yo wandate kwandaliwa gosandate kuroberwa ase county yo ya Kisumu ase bono abantu chiri busano bakagerego gikirana ase egikarekyo ase county ya Kisumu yego chakaritko yankyo Ansi ayo mwanchu murigereria nigago chirugwetera somurobuli bwensa kiabono mambia asengencho yechinga kine biro tigatukurira bo magazeti ya senchira yobwengege ntogokora nyorere gazeti yawe iri bwanchite egero bwesomere asenchira yobwime nenchira yobwagale mbiyamono keroto kwenda sense mwende studio keroto kwirana na mangana maya asenchira yobwikirano ali akoregete kurwa litukurigoro weika emambia yabono igo tobise gusuka Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurengera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, n'ekisemo kindi kinyinge. Nigo kotonyora asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, vuomogusi. A company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo iki gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye. Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogo tumeka kimashini chekerero kerengereria kiyogo simeke bitungo ngai kwa ruseti ebintu nari kulima ebyasoete gusarika muna kibando nyuma gaiga muruje mete yentu abege tororo igasarika tukanyanga mete bwati faita mu nanengero kirekira buse ebimbire bibalire na bibono ntokoroke kale papo ebibono nikibalire nikira busengero nkienda ko tachorete kirikira buga choreke kibalire ona obune wo wendra to smeke bitungu ebyo ukore okuburgira nkororo na ndandake ubulindi bonde mboga niri andaka yango tumekora mariyo go syale bitungu ebyawo elinde birokane bikoligenta tunabara konyona ni chingeni chigo syarule lyogo cyarokana muna ni ayango korole boyo. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Mambengia nendo mwanchu muligereria tumiranira semesa ya mangana maya korwa semesa Ensakia bono mambia ekeroni aliganire kurugiga se studio garan kumanya senchira yoboikerano narariaya akorekanite kurwa litukuri igoro weika emambia ya bono nabakogendera gotonyora gwetira senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na baigensemo ya YouTube nekero wate chingaki tuibwe bago tweet at Ndizi TV News koiranande egaran kumanya asenchira yoboikerano narariaya arasemesa Ensakia. Nche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita mate mokoro ase kinyoro gia sengereri egwodi ya gachuba imenya libali masaba nigere no mogoko magega y'umwanobo aselieta Steven Bichanga uyokora bya matemwa ya kirasi sano na isato kulinda sengencho yobole merubwe school fees ekamubitereria koberanka weika abasamalia baya banyaritwa bagweso kya na kumwakanira school fees abwasa guchagoswa ase skuru arangeligwa yaba mura ya uriri molikeito bwa mangana maja ndemo Steven na mange
Nigore ngomo chengomo na saba nyakenyoro basengereri location ya Miririme bunge ya Kitutu Masaba. Eyema yo moro kigu Steven Bichanga onyora Max Timisato 45 nelimo asa machiwa KCP yaso kigu konyorobo konyibogo soi mese kendeli ya Uriri Boys abu ase konyora CK Ruisiko ko be familia yaye nige bwato konyora Wainse na tebire mbuya mono sana gavana na milieri mwaisimigo milieri mwankonyire onsanga ete konya ekingo kora ntante no gutamanta gete gutama korunka gonsi nyunga na bonkolemere gona charero ngakikise ngumwana mambia ochire skuru na kiagera na kikisire nga keregento umwana yatagete gwansera fish mpaka shopping mpaka uniforms goika pocket nejibe sako enda korwale dukunagwa tarashes na arure egero umwana umambia atoke skuru akora masomo ena abana bande gati ya basamaria baya Matia Steven Omweso na muna Evans Mirieri okorige kerogo kyobo MCA ime ward ya Gachuba no mugavano Nyamira Amos Nyaribo abubarure ira yo komubwato koboko Steven wikilira ngo ya yechisemi na tumugocha represent mugavano Amos Nyaribo school fee ya Steven nero wakana form 1 mpaka form 4 ebintebi iko bitagete okubwaterana narito kumanyanga muchigete umuntu narorota gitoko konya mambingo makobande kuje skuru muno mweshimiwa ateba nagera ngeshwa kabisa nga oikire skuru ojakire gosoma abanyakenyoro na barabumba bwataya yogoteba omwana oyo nentakana mamu mwaba igasirete sokora yatali kwenyara ngina koro igasirete bono nabati galite bunate neineiga gakiwa nisimirieli nyasago sesenie naenda gokonya omoyo yo twakoira okoboko ogenderere okinika chibaya ito na intutanyara chisiro chinyinga korwa sole amen mwankonyire sana moko genda ase mwachirusia naende chira norro naende ochoto konya na tebire mbuya mono sana mogendere kabirenga buneya tobwaterane bagoteba baswali ngakufaye kwa deki ndiye rafiki na metufaa sasa chise mineke bunguo kyobo gimaiko igore bisielie binge yasabali babwateke bunguo eke Koripoti lege taseni kia Ndizi TV korua siye bunge ya Kitutu Masaba igotoka ime county ya Nyamira ili etaliane Ndemo Steven Bunenjere yamo yuko bainyura bali bamenyete no bolema ao buna abatali kuigwa na abatali gukwana abangina korwa sekansa ya Kisi Central SDA Church niko banyora maigelio asensemo yebimanyerelio tetonyora roboti urwa senchira yobwikirana Baro bwabantu bamenyete no bolema imense ya Kenya nigo genderete komenteka abwasugo kwana no koigwana gati yabo obeire merememe kongu Ekanisa yegi Adventista ya Kisi Central SDA Church nigo ya chakia omorobelio wokorwa maigelio asensemo yebimanyerelio gose sign language elio waikira abantabo Yego yo nigo koregete asensemo yekanise yo asensemo yabangina bakoreta magelia yo na koegwa chi certificate rigoro ngoro basically toikere bali batakunyidio kwana na batari kuigwa erinde gospel yetu kurandia kama tumanya ngere involved yesere inclusive to anybody ikero kugotoreka wakari na kare kugore kwa abantu bose ni kanisa ga yaro chenye is very important esauri bari anga na tawo ndi bakomera abantu abamano bakachake ministry yega kwegeria aba graduate rero that is why mara wa graduate so that gospel yebayiresko even from Kisi nigo abangina bo baorogetie omogokobo ase okonyora amegelia yo na koegwa chi certificate echo ase batebire bagocha kugendereria enchiri yomonene ocha sabanto bali bamenyete no bolema elio na barabwo beigwenga bainyoirwe sana asenga njo buna lero ntwa ku certificate nje na we certificate buno etrainer na bande baye kubuna trainees go to abokire sana asiri tukerie no mogoko sana gutware certificate ya Kenyan Sign Language na bali wa mtaba tabi kunyara koigwa
sukari egere tugendere kurangirithira nyasaye nigo batebire bagucha kwenekia buna abantu abo bonsi bareturwe ase chikanisa ase boigo barwete ogosegeta abantu gwesokia na konyora maigerio ase obonge eriogocha gosira abamwe abo goikera ring'ana ria nyasaye. Less fortunate in our society. Ikiagarate nkegere language yene sinenche igankoni ibitabu Adventist Book Center. Mostly abantu bagochagari bate hearing impairment bono nasi nikubakwanira nasi ni communicating kibatagete bono yagara twanye kurika ise but bono kwa muna na step na chite kumanya bone class kenkero renga I joined them bono na jifunzire bono kera gochagari ko lesson ko gode kitabu ko gode any spiritual book I'm able ni kunyarande ko kubakwanira eseruge ya sign language so ministry whose time has come. Ndizi TV emesa yamaya ekanisa nigebwate ribaga rinene aso kwenekia bunankura riero morembe gati y'abakristo amo n'abakenya bonsi ayo namang'ana akorwa sabaraibe kanisa ya Masosa igotoka se kaunti ya Nyamira abo batebiro kubwaterana gati y'abaraibande niche kwenekia obotoereru no morembe anene mono chinga kechi cha siasa sama yeta ngoro kwa Pastor Joshua Mokwa kurwa se kanisa ya Masosa Church of God in East Africa KMP Women Lep nechi governor nechi senator baragyo morembe asa abantu baito egere ntoro gisegi kinde kyonsi Chedomo pastor James Mayaka kurwa se kanisa ya ito ya Church of God in East Africa kanisa yanka Masosa Church of God egento nale kugania mbori ya kanisa chinde chonsi amone ya ito chinga kie chiga twaikire chobo chori chikanisa nale gosaba tichiba chikweberereka chitenene chibori omonene chisaba omonene nyasaye akara twaikire chinga ki chinge chiga ntune kanisa ntobwe ntikona kumnyaka gwe chiandons ngege ntutugane tino morembe n'obwanchani akaro murayi asoire gusine nyumba yao nobwe ntoko mo morembe n'obwanchani egere kawo sabe kura omwe usitomwa igongo batabia banyina ba minto iga njengo kwana korwe ekanisa ya Church of God ekorokwa Masosa ya East Africa tigomane n'abaseseni ababwata okoboko mmore atari ogie sabanyina ba minto bali bakobori tikura igongo tabanga abangina baito mbaro bakobori n'abangina mo abamageka kobwate sia abangina bande anu tiatorigire tochore korwase nyasaye n'amaje buno bochori una bore nani nyasaye nachore to muntu na bono tokonya kuborigire babakorigire bakorigire kinyasaye nachorete igoti gatobwatira naso bwamo abangina mutakobeke birebi tochora omogambia yo gocha gotogambira na into mosiko mwere oye mukonyi bumurai bwensu William Ruto litukuri igoro asensemo ya Karen imimucho Nairobi niga mochorete Rigathi Gachagua guchakobo mukonyi oye osibo bochori obonene Kenyan, my friend, whom I have worked with, especially on the economic model that now has famously been referred to the bottom-up economic model. And we started that journey together. He understands people issues. He is passionate about ordinary people. My friend, I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Thank you very much. Thank you very much. Present my brother Rigathi Gachagua. I have agreed with him
that him and me will work together with the Kenya Kwanza leadership, represented here by the party leaders and other officials, that we will work intentionally to mentor the younger leaders in our formation. Chinga kechecho abirengerero bya rurwe ao kurwa saba menyibe county ya Kisii na Nyamira igoro yogo choro kwa ye Rigathi. Asamale tangoro kurokote ukomburo Deputy President Ruto uamuzi amekia erebono kulingana nere ilo tingambo bakora senge nturende nebetere tinga wikali kutwaro mukonyoe nande oikera kochora gasakwa ikonaranga nabarabe umuntu rabe bagusira na kulingana na kere kimina ne kere kyogo president nenti asamale tanabre nyambana mukaze bosonga abona expected ya chole Rigathi Gachagua sengenjo kolengana nabuna twara igure ko maega Rigathi Gachagua babere nerege kike tambe kuru yeleweke na tanga kuru abumaega no bari na Rigathi Gachagua aso bwenge Rigathi Gachagua na bwana te kwa wetu we siasa ya mutu wega na bego jibo ke mina nege konguna ndake na butura ende nonye ndiria kabira sengenya wanda na bajira chitabe 50+1 buna nje birenga ya na ndo ase deputy president wachora Rigathi Gachagua nate makoligereri sana sengenjo no na bantu ground inse barojenge track record ya Rigathi Gachagua nengiere tana kwa muntu mubenguru wale provincial administrator makaboni galenda lebeto mugungo madira ande karoto ko consider nyeri ne bwata chikura chinyinge oroche president Mwai Kibaki no arwete na ande chikura che erieri chibwate sure ngao karoto ko chirenga ne cha kiture kindi kitarakanidi mane county nengera ndubone to ko sabanga Rigathi Gachagua babwatera na professor Abraham Kindiki wachamo machore sengenjo ndoroje mambi na barabuntu ndoma eti azimio se karunso bawo chawachora ko se mata karwa so ndokanye tena barabuto makorra edine tuma ko kanya chiki ndonga itiko asa mangana ayo asra ya mtoko chora running mate ya endo kiamana to tambwede ne romo nyene oyorara achore to magoto wa appreciate kogicha akorega sigonte kenene atokorerega skenyega sa no bomo bwa azimio la umoja One Kenya Alliance Coalition ritukuligoro niko baida tich campaign chabo sensamo ya Kamkunji imea Nairobi. Wamechoka. Wakenya wanataka mabadiliko. Miezi mitatu iliyopita nilitangaza kuanziliwa kwa harakati ya ukombozi wa tatu wa taifa la Kenya. Nilisema ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikafukuza wazungu kutoka hapa. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana na kina mama. Anayemacho na anasikio na hii Nairobi ilikuwa inaitwa the green city in the sun. Sasa imebadilika, inaitwa the city in the shit. Tunataka kurudisha Nairobi pale iliyokuwa mwaka 63 hapa Kamkunji. Kulisimama hapa Wakenya mashuhuri kabisa, Uchuru, kulikuwa Njoroge Mungai, kulikuwa walisimama hapa wakitangaza uhuru. Mkutano ya mwisho kabla ya uhuru kupatikana ilifanyika hapa Kamkunji. Hii ni shida katika mji wa Nairobi. Takataka imejaa kila mahali, zinanuka Nairobi hii.
Kodi ya nyumba ni juu kabisa kwa Hello? Hello? Naraywa sebono mwanchu murigiriria kurinde tomo chako ime ya Ndizi TV chikoba chinse sana na ibire chabano mubaso nandi no chikonyora yo amona yanda mange asenchira yobwenge nyura ngobomo bwazimio la moja na barabwo ngochibale gwatura elietario mokonyo ye Raila Odinga ange chinse sana chabano mambia negetaseni kyao kya Ndizi TV ngikubwatirie ngane yo na gukubekira live igobano tobaise gusuka kurbono mpaka chinse cho isano na ibire chabano mubaso inche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asile kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turene kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwensu Bwumugusi. Aya antivirus inge kabono kare ko somo kono. Ya ni gazeti kare ko soma. Ya so online ga burgerie video swabo sa Ndizi TV le video biro. Ndizi TV? Ya ngo mungainore. Tari Ndizi TV, Ndizi TV News. Ndizi TV News? Sacha Ndizi TV News. Ya wana digeri wana video. Akai. Nono chonguru ya kabisa kwechingero na papa antivirus. Bintu no bira Ndizi TV News. Ke. Jago na so Facebook ya bango. Ndizi TV News. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke. Ayena yo mokora. Ayena gwatebie ke naye. Omwanjo ndigeti ko rwabo kana to gonzonja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bure Bwumugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai takiwata bati Ndizi TV News Aya. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News Ubwansu Bwumugusi. Kiremambia jama tuko yiwike gochakire Jumatatu goika Ijuma chinse 12 cha mambia goika chinse isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe to gochakeri ritukuliao ase Obwansu tumede na manga koraganire ritukulie goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete Sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe mwanjo muriel intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamdi gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuliao asenchire ndunge kigma Ensakia ya Ndizi TV asu
tugukumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka kero weikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase at Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana osisimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera umchulie imeya Ndizi TV